the bigger lapse what I see in training is that whatever is the methodology, it has to be engraved in the mind, muscle brain, muscle memory, everything from under 13. You teach them all the formations. You teach them all the formations. You teach them 5v5 to 6v6, 4v4 because you know 90 मिनट के गेम में ना तो मैक्सिमम तुम 2 मिनट टच करोगे. 88 minutes you don't have to do. तो जितना तुम छोटे होगे तुम्हारी डेवलपमेंट उस समय की दिखनी होगी. बट 13 साल में जो बच्चा सीख रहा है ना उसकी डेवलपमेंट दिखेगी 17-18 में. Anuj sir, and all the viewers, moving on to our segment 2, we're going to be talking about the coaching methodology, which is a huge factor in our ecosystem. What is being taught to the young players, the grassroots players, right to the elite players. Let's dive straight in. So, the first question is regarding modern techniques. Yeah. Which cutting edge coaching techniques are being integrated at Sudeva, and how do these compare with international standards, because the road is to the World Cup? Over to you. So basically, see how do you what is a football coaching methodology? How do you define coaching methodology? Is it formations? Is it tactical awareness? I mean, is it how you coach under 13 vis-a-vis how would you coach in under 19? According to my understanding, coaching methodology is a transition, which means that an under 13, from an under 13, then under 15, then under 17, then under 19, the coaching methodology will remain the same. The technique of teaching will remain the same. And most important is formation of the team, how you want the defenders to be trained, how you want the fullbacks to be trained, how you want the wingers to be trained, how you want the attacking midfielders, how you want the DMs, how you want the number 9s. So, according to me, I've seen that the coaching intensity is something which is the most important part of a 90-minute session. The intensity. It is not about कि तुम 2 घंटे खेल रहे हो, 3 घंटा कोचिंग चल रही है, वो तो बिल्कुल नहीं. The perfect session is 90 minutes के अंदर आपने वो intensity दे दी कि 91st minute तक वो बच्चा बिल्कुल he was like finished. And every training has to be with the ball, which is now the modern training. Yeah. Every fitness session on the ground will be with the ball. You know, because modern training says that more you touch the ball will stay with you. Less you touch the ball will go away from you. So, you know, to get more and more touches, you have to have the whole coaching regime to be structured in that ways. Now, what I feel is that the bigger problem is, which I also face in under Sudeva, that our under 13 coach is working on a 4-4-2 formation. Under 15 might be liking 4-3-3. Under 17 might be liking 3-5-2. So now the back is brave. Now the point is that in all the three, are the students made aware from under 13 that these are the three formations? Now suddenly an under 13 kid who became under 17 after 4 years, when he was an under 13 he played 4-4-2. In under 15
he started playing 4-3-3. In under 17, he is playing 3-5-2. So the bigger lapse, what I see in training is that whatever is the methodology, it has to be engraved in the mind, muscle brain, muscle memory, everything from under 13. Do not implement newer methodologies at a later age. You do it, but the child will take that much time to actually learn and execute it perfectly. Yeah. Strike while the iron's hot. Yes, so under 13, I would say, that's why I say younger the kid is, it is the best time for them to learn everything. You teach them all the formations. You teach them 5v5, the 6v6, 4v4, because now how the coach will implement, that is in the coach's ability, but the outcome has to be the same. Well said. वो कोच सिखाएगा कैसे, वो कोच की ability है, but उसका outcome क्या है? Yes, have they become faster? Yeah. Has their 1v1 improved? The impact they have. Yes. And one methodology can be different from the other. The team being on the same wavelength needs to be the same. But वो क्या होता है ना, वो टीम इसलिए नहीं हो पाती wavelength में क्योंकि उनमें से काफी बच्चों ने वो वाली फॉर्मेशन कभी खेली नहीं होती है. हाँ जी, बिल्कुल. और अगर खेली भी होती है तो टाइम लगता है, अडैप्टिंग में. अब 4-4-2 क्लासिक फॉर्मेशन है बहुत टाइम से. ये जो अब फॉर्मेशंस जो चेंज होती हैं, दैट ऑल डिपेंड्स अपॉन हाउ द मैनेजर वांट्स टू प्ले. बट वो प्लेयर्स को सारी फॉर्मेशन आती है ना, क्योंकि छोटी उम्र से वो फॉर्मेशंस उन पे इम्प्लीमेंट करी गई होती है. तो इसलिए मैं ही मानता हूं कि मेथोडोलॉजी में जो सेम है, कोई भी मेथोडोलॉजी लोगे, इंटेंसिटी. Smaller the space, your intensity will increase. So make the ground, smaller. Decision making gets faster. Your first touch has to improve. Technical abilities get better. And tactical awareness. Oh yeah, that's a good one, sir. Without the ball is because वो कहते हैं ना कि 90 मिनट के गेम में ना तुम मैक्सिमम 2 मिनट टच करोगे बॉल. 88 minutes you don't have the ball. तो तू बिना बॉल के खेल रहा है 88 मिनट भाई. तू टोटल मिला के 2-2.5 मिनट से तो टच करता ही नहीं बॉल. और वो सच्चाई है. That's the game. तो वो इसीलिए जो भी एंड कम्युनिकेशन, वो मेथोडोलॉजी मुझे लगता है इट्स अ फार मोर टेक्निकल word, but according to me, as I said, first touch को आपको improve करना है, उससे आपका decision making fast हो जाएगी. तो you have to make yourself aware. All these things have to be implemented through a yearly session plan. Okay. Right. और मैंने एक चीज देखी, अंडर 13 को जो आप खिला रहे हो ना, वही 15 को खिलाओगे, वही 17 को खिलाओगे, वही 19 को खिलाओगे. But the intensity will only improve. It varies. It gets better. That is the only thing which varies. Which means that इस क्लब में एक मेथोडोलॉजी है. Structure. एक है कि अंडर 13 में वो सीख रहा है, अंडर 19 में वो सीख रहा है. वो कोई भी मेथोडोलॉजी हो, पर इंपॉर्टेंट क्या है, वो सब एक ही चीज सीख रहे हैं, एंड उसमें सिर्फ इंटेंसिटी बढ़ती रहेगी. और वो चीज सबसे डिफिकल्ट पार्ट है, टू मेक श्योर दैट ऑल द कोचेस आर गेटिंग द बेस्ट रिजल्ट फ्रॉम हिज टीम, बट दे आर नॉट चेंजिंग the methodology, the fundamental structure. Wow. So sir took his time in explaining that. I'll tell you that for sure. But your point is fantastic, sir. Having the same coaching methodology
telling the under 13 and the grassroots level players at a young age, explaining the different formations Yes. and also the tactical awareness. Younger you are, your grasping knowledge is the maximum. As you grow older, your knowledge gain it takes more time, and hence your development also is reduced. तो जितना तुम छोटे होगे तुम्हारी डेवलपमेंट उस समय नहीं दिख रही होगी, बट 13 साल में जो बच्चा सीख रहा है ना उसकी डेवलपमेंट दिखेगी 17-18 में। वक्त के बाद पर हमें लगेगा यार इतना अच्छा हो गया, ये तो था ही नहीं 13 साल में इतना कैसे हो गया। नहीं, वो 13 साल में वो जो उसने 3-4 फॉर्मेटिव ईयर्स में उसने जो मेहनत करी ना, put in the work. हाँ, with the right methodology, right coaching, intensity, Guidance. और वहां पर ही वो 17-18 पता लगेगा। पर यही इंडिया में एक प्रॉब्लम है कि हम 6 से 12 पे काम नहीं कर रहे हैं। हम शुरू हो गए, थोड़ा शुरू हो रहा है 13 साल पे काम करना। 13 साल भी लेट हो चुके हैं। It's late, guys. You must be thinking 13 years old. अच्छा, इसको खिलाना शुरू कर देते हैं। 6, 7, because 14 साल की उम्र में आपके 10th के बोर्ड्स आते हैं। Oh God. फिर 12th के बोर्ड 16 साल में आ जाते हैं। तो 10 के बाद 14 साल 15 साल के बाद तो आपका पढ़ाई का इतना प्रेशर होता है, और वो इंडिया में नहीं है, पूरे दुनिया में है। वो भी एक कारण है कि आप उतने घंटे फुटबॉल में नहीं दे पाते, उतनी इंटेंसिटी से नहीं दे पाते, ब्रेक आता रहता है बीच में। पर आप जब 6 साल से और 12 साल के वो जो 6-7 साल है ना, आपको कोई टेंशन नहीं है। Absolutely. तो उस उम्र में पेरेंट्स को भी जितना बच्चे को फुटबॉल मैचेस ट्रेनिंग आप कराएंगे उतना बेटर है। सो आई थिंक दैट इज वेयर आई थिंक आवर कोचेस, सो आई ऑलवेज से द बेस्ट कोच ऑफ द क्लब should be at the youngest age category. Brilliant. Best coach. Their grasping ability at that tender age is phenomenal, and when they understand that at a young age, they'll only get better and better in the right direction. Yes. Thank you, sir. Let's not forget, obviously, talking about India as a whole, about the World Cup. So I got a very interesting question for you coming up, Anand sir. Adapting globally. So, how do international partnerships with clubs influence your coaching strategies, and what lessons from abroad have we adapted to our local context? Well, see, I owned a club in Spain for 6 years and managed it also. And, that was a great learning experience for me, for a lot of my players who I took from India to Spain. There I realized that I had taken a 4th division club. Whether it was a 4th division or whether it was a 1st division, generally their coaching pattern was more or less the same. Oh. Which means that their ecosystem has developed so much that a tier 4 and a tier 1, their way of training was very similar. Which means if we are able to get that session plan into India from the youngest age to the oldest age, and just work on that, in time you would see players getting developed, which is happening in India. I don't think so. The coaches in India are bad. They're actually, now they have a lot of pro licenses, a lot of A licensed coaches. They're good, but as I always say, that they are getting the players at the age of 13-14. A little late. They are getting a little late. Yeah. So they are with players. वही बात है ना कि वो प्लेयर ऑलरेडी जहाँ पर भी ट्रेनिंग ले रहे थे 12-13 साल तक, उनने जो ट्रेनिंग दी उनमें से जो बेस्ट थे वो आ गए। पर क्या वो बेस्ट इतने अच्छे थे कि उनको हम इतना अच्छा बना सकते हैं? 6 साल से 12 साल की अकेडमी जो है उनमें जो कोचेज है ना,
वहां पर प्रॉब्लम है. हमें उन कोचेस को which we call as grassroots coaches, हमें उन कोचेस को बेटर करना है. The fundamental is so essential, यार. हमको and either ISL clubs हो, I League clubs हो, any professional club which is in India, they should have a responsibility to make sure that उनके जो technical director है for the betterment of the ecosystem, थोड़ी grassroots academies के साथ उनकी partnership होनी चाहिए. और उस grassroots academies के जो coaches हैं, आप महीने में एक सेशन, एक वर्कशॉप करो. पर वो वर्कशॉप करना जरूरी है. ऑनलाइन कर लो, फिजिकली कर लो. उसमें क्या होगा कि अगर सपोज वर्कशॉप में 10 कोचेस आएंगे, गारंटी कहता हूँ उसमें 2-3 कोच तो तुमसे कुछ सीख के जाएंगे. और वो सीख के जाएंगे, वो इम्प्लीमेंट करेंगे छोटे बच्चों में, और वही बच्चे बड़े होकर तुमको मिलने वाले हैं. तो ये जो ट्रांजिशन है ना, यहाँ पर और ये कोई नहीं कहेगा, पर मैं कह रहा हूँ सच्चाई यही है. The transition. A Spanish 8-year-old and an Indian 8-year-old, there's a big difference. और वो डिफरेंस बढ़ बढ़ के बढ़ता रहता है. बट मतलब एक और, पर वो डिफरेंस आपको 12-13 साल की उम्र में दिखता नहीं है. वो आपको देखेगा 16-17. You understand the point? After the मेहनत has been put in, the effort has been put in. So एक स्पेनिश बच्चा जो 9 साल का है और एक इंडियन बच्चा जो 9 साल का है, शायद हमको मिल जाएंगे ऐसे बच्चे यहाँ पर इंडिया में जो कि उनके अगेंस्ट खेल सकते हैं. अच्छा, कोई प्रॉब्लम नहीं है. 12 साल के इंडियन भी 12 साल की स्पेनिश के अगेंस्ट बहुत अच्छा खेल लेंगे, या जर्मन के अगेंस्ट. बट जब ये 15 के होते हैं, जब 16 के होते हैं, उसके बाद एकदम से जो डिफरेंस बढ़ जाता है, वो इसलिए बढ़ता है क्योंकि जो उनको लास्ट 10 साल में उनको जो 400 मैच मिल गए, उनको मैच टेम्परामेंट, माइंड डेवलपमेंट, ये जितनी भी सारी चीजें उनको हो रही है, वो जब बॉडी ग्रो होती है ना, जब वो फुल्ली एग्जीक्यूट कर पाते हैं, that's when they can implement those Yes. skills. And also it's the anatomy of the body at that Yes. age, when they're going through the puberty phases. Yes. That is when that huge step up happens. Yes. और वो and that naturally happens. That's the beauty of it. That's So वो चीज we'll only know 10 years down the line. और इसीलिए ना football is a very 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 difficult sport where what we want to achieve from football. That is difficult, yeah. Because evaluation of a 8-year-old German kid or any developed football nation kid and an 8-year-old football Indian kid who's playing football would be completely based on skill. Right. किसकी स्किल ज्यादा अच्छी है, क्योंकि बाकी चीज तो डेवलप हुई नहीं. और वो धीरे धीरे करके जो 11-12 साल का होता है, जब भी ये होता है 12-13 में थोड़ा सा एक प्यूबर्टी आएगी, फिर 15-16 में आएगी. तो वो जब 15-16 का होता है, That's when the stark differences are, friends. Huge differences. मतलब अब वो देखो ना, जब अंडर 17 वर्ल्ड कप हुआ था, जब स्पेन वर्सेस इंग्लैंड, कलकत्ता में जब इंडिया अंडर 17 वर्ल्ड कप में, आई थिंक फोडेन, राइट, he came, he was representing England, and England won against Spain. The score was, if I'm not wrong, 5-2, where Spain was 2-0 up, and then 5 goals were scored by England. And this Foden player was amazing. But he was a 16-17-year-old player at that time. Who knew, or maybe everyone knew, but it's like, that when Foden would have been an 11-year-old or a 10-year-old, they would have been, it's very difficult to predict. But when he turned 20-21, he became one of the... His step starts him so often. Yeah, so he's one of the most expensive players of the world, right, at that age. So I'm just saying that all these things, that methodology, that scouting, that evaluation of checking an Indian kid who's 10-year-old and knowing that this kid has the potential to be that player. That kind of knowledge also we need to bring from outside. We need to have those kind of
scouts coming into India who would look at the player, and they've already done that for many years. So their point of view will make a big difference. Their understanding and they assess. The way they assess is it's brilliant. It's science. It's like the assessments they do. How's his physicality? How's the winger's mentality when they when they lose the ball? It's beautiful. So it's a character development over there. Yes. And वो फिर बहुत सारी चीजें होती हैं जो एक प्लेयर को वर्ल्ड क्लास प्लेयर बनाने में लगती है, तो वो हर प्लेयर की अपनी जर्नी है. So, and a similar question as we stem towards the last one of this. Thank you for those brilliant insights, globally comparing. So, a little bit regionally, perhaps I could have asked this before. When you experience, how does the coaching methodology and structure in India, हमारे देश में, how does it differ from our fellow neighboring countries, our Asian footballing countries? It's more realistic. So, are you saying that countries like Japan or countries well, that's a good point, sir. I mean, Uzbekistan again. The likes of Qatar, Saudi, South Korea to an extent. मुझे लगता है कि right example जिससे हमको compare करना चाहिए वो वियतनाम, थाईलैंड, उज़्बेकिस्तान है. Okay. ठीक है, because बाकी जितनी भी कंट्री हैं वो तो already वर्ल्ड लेवल में वर्ल्ड कप क्वालिफाई रेगुलरली कर रही हैं. हाँ जी. So I mean like someone similar to us. So मतलब I feel that look at the difference. मैं थोड़ा सा बताता हूँ. 1990-50 से लेके 1990-70 उस 20 साल के अंदर we had beaten countries like South Korea. 1962 में एशियन गेम्स में साउथ कोरिया को हमने फाइनल्स में हराया था. Wow. हमने जापान को भी हराया था, if I'm not wrong. फ्रांस के साथ इन दी ओलंपिक्स वी ड्रू. Look at that. अब तो wow. तो कहते हैं कि जीन नहीं है इंडिया, जेनेटिकली वी आर नॉट दैट, बट आई फील दैट ऐसा नहीं है. I think we have a lot of diversity in India, a lot of pool of different, so a lot of skill sets. I think it's what we lacked is that we didn't work in a systematic manner to develop a sport. So there was a basic lacking of a fundamental structure. Yes. Which stemmed our growth. Yes. Right. But these countries like Vietnam, Thailand, they created a systematic approach which takes time, but they worked on that. India, I think the uncertainty of lot of things, I would say, a lot of money went into one particular sport, cricket, because we won the 1983 World Cup. Obviously, that was also a game changer for sporting industry. So, in totality, not much money was spent, or the money, football remained in regions, particularly Bengal, particularly Goa, few states, Punjab, Northeastern. So I would say that also, I would say reduced the ability of the country to maximize their potential. Yeah, it limits the potential, Anup sir. Yeah, and I think at a national level, we were not working on the youth to be developed in a way that mitigating the risk. And now we can see that we are not able to get adequate number of strikers for the national team. Yeah, Mr. Sunil Chhetri sir has had to come back from retirement. So, but I would say that compared to countries like Uzbekistan, Vietnam, if you see how they've done at an under 17 World Cup, at an under 20 World Cup, that shows
that they are constantly qualifying. They are reaching quarterfinals, semi-finals of the World Cup. They've never even qualified for under 17 and 20. Yeah. Which means that at the youth level, they have done fantastic, and hence that generation is helping them at a senior level. But in our case, the youth has not done potentially well, because of which the generation which we are getting from the youth is not able to add that extra edge. Okay. Because in any national team, senior national team, you'll always have few young players who give that edge. Generally, you will have all the mature players, but the young players will make the change. That spark. तो कोई भी नेशनल टीम दे, ऐसा उसमें थोड़े बहुत ही होंगे जो अंडर 23 होंगे, अंडर 21 होंगे, बट वो एक्स्ट्राऑर्डिनरी वो एक्स फैक्टर क्रिएट करते हैं जी. The exceptional talent that they are. वो हमारे पास या तो हमने उनको इतना एक्सपोजर नहीं दिया है, या हमने उनको मिनट्स नहीं मिल रहे हैं. It's also a systematic thing, sir, for the young girls. Fair enough. So lots to improve over there, but there is being progress. Sir. I mean, there's progress is evident. So yeah. मैं progress जैसे कि आप अंडर 13 में भी जो elite academies हैं उनको मिल जाते हैं 15, 20, 25 गेम साल के. कहाँ मिलते थे अंडर 13 में स्ट्रक्चर्ड वे से 25 गेम साल के? Game time is so important. We're getting minutes for the young players. अब एटलीस्ट हम बात तो कर रहे हैं कि यार मिनट्स लो. कुछ साल पहले तो कुछ बात ही नहीं होती थी ये वाली. तो इसलिए मुझे लगता है कि अब पेरेंट्स को भी अवेयर हो रहे हैं, कोचेस भी अवेयर हो रहे हैं कि यार मैचेस दो बच्चों को, मैचेस दो. ठीक है. और मैं काफी कॉन्फिडेंट हूं कि एटलीस्ट इंडिया में 10 से 12 स्टेट ऐसे हैं जहां पे यूथ को कम से कम नहीं तो 20 से 25 गेम साल के मिल रहे हैं. अब उस 25 के हम 40 कर देंगे. 40 अब कंसिस्टेंटली अब इन बच्चों को जब ये 25 गेम मिलेंगे 5 से 10 साल, फिर ये वाली जनरेशन शायद ना कर पाए, पर जो इसके पीछे वाली जो जनरेशन बन रही है, जिनके लिए बड़ा नॉर्मल होगा कि मुझे साल के मेरे को 30 गेम मिलते ही हैं. मतलब उनने सुना ही नहीं होगा कि अच्छा यार पहले ऐसा भी होता था कि तुम्हें 4 गेम मिलते थे. राइट. तो जब वो वाली एक सिनेरियो आएगा, जो कि मुझे लग रहा है शुरू हो गया ना, बिकॉज नाउ द अंडर 13 ऑफ ऑल द एलीट अकेडमीज है काफी सारी, तो उनके लिए नॉर्मल है कि 25-30 गेम मिल रहे हैं. So there is progress in that coaching methodology. Yes, but grassroots पे all the professional clubs, please take it as a responsibility, and I've also taken it. And this season, I will be focusing on partnering with grassroots academies and helping their coaches to get better. Because बच्चे वहीं से आएंगे. फैक्ट्री में जब हम ग्रासरूट अकेडमीज को हमको बनानी है, सेंटर ऑफ एक्सीलेंस तो वही बच्चे बना सकते हैं जो ऑलरेडी कहीं ग्रासरूट में बन रहे हैं. Thank you, sir. That's amazing. And we've heard about the word grassroots, about game time several times here. Before wrapping up this segment, sir, I was also wondering, because I know you focus on the youth, in your previous podcast as well, sir said forget the elders, but sir, some tactical awareness, some SNE we are doomed completely. There are some good senior players as well. So I was just curious, how about the coaching methodology over there? What is more emphasized on? The tactical awareness there? At senior level. हाँ जी. Senior level में I think because वो time बहुत कम मिलता है उन्हें. Whenever the national team head coach assembles the team for a international match, the time is very limited. और जब time limited होता है तो जो मैं समझता हूँ उन प्लेयरों को दूसरी टीम की वीकनेसेस बता के और अपनी स्ट्रेंथ बता के हमें टीम को ऑर्गेनाइज करना होता है, और उसके बेसिस पे प्लेयरों को एक कहते हैं ना फॉर्मेशन पे खिलाना होता है. उसमें क्या होता है कि वही बात है, कौन सा लड़का कौन सा प्लेयर उस फॉर्मेशन में कितने साल खेला है, will help him execute it better. A fullback है कि मतलब when we are playing 4-4-2, but when we are attacking,
there's only two stoppers then. All the fullbacks, they become wingers. Push up. They push You know, up. wingers come in, fullbacks become the outward wingers. So does he know that? Can he execute it perfectly? Our coaches knowing that is essential, sir. And implementing it. I would say coaches will know it. Okay. But जब coach implement करता है player Implementing पे, action, तो yeah. player कितना execute कर पाता है, that will depend upon his background coaching. Yeah. Again, grassroots. Stems from grassroots. There we go. मसल मेमोरी जो है ना, एक प्लेयर को बनाने में 10 साल लगने हैं, 10,000 घंटे. Oh wow. उस 10,000 घंटे के अंदर आपने ना पूरी हर चीज सिखानी है. अब उस हर चीज सिखाने के बाद 10 साल के बाद वो कौन सी चीज ज्यादा अच्छी सीख पाया और कौन सी चीज वो उतनी अच्छी नहीं सीख पाया. That the coach, a good coach understands And implements. because यार कोई भी हम किसी के अगेंस्ट भी खेलते हैं ऐसा तो होता नहीं ना 7-6-7-0 हो गया. जहां तक जब सीनियर टीम खेलती है 2-0 3-0 Finer margins. हाँ ऐसे ही रहता है ना. Right. But what we see possession. Yeah. कि पोजेशन कैसा रहा, अटैकिंग थर्ड में कितना पोजेशन था हमारा, ये जो उनके अटैकिंग में कितना था, हमारे में कितना था, डिफेंसिवली हम कितने स्ट्रॉन्ग थे, मतलब बहुत सारी चीजें. कॉमन बॉल पे हाउ डिड वी प्ले, सेट पीसेस में हाउ गुड वी वर, कॉर्नर्स पे कैसे अच्छे थे. लॉट ऑफ गोल्स नाउ आर स्कोर्ड ऑन सेट पीसेस. Yeah. सो आर वी वर्किंग ऑन सेट पीसेस. बट वही बात है ना, हमने बचपन में सेट पीसेस पे काम नहीं करा. अब उम्र के हिसाब से उनको सेट पीसेस पे डाला गया. Yeah. Good point. अब मैं 10,000 घंटे में अगर कुछ घंटे हर साल सेट पीसेस पे देता, This would be the case. 12 साल में मैंने दिया उसको, यार तू 50 बॉल मारेगा हफ्ते में, उस कोने पे व्हेन यू डूइंग अ फ्री किक. तूने मतलब महीने में यू 2000 बॉलें मार दी, साल में 50 कॉर्नर मारेगा, राइट टू लेफ्ट टू राइट पर वीक. 2000 टाइम्स यू हिट. लुक एट द मसल मेमोरी. Yeah, good point. It's just naturally there. नेचुरली पर वो हम करते हैं ना छोटी उम्र में. We need that practice. यस. सो अकेडमीज के अंदर एक नेगेटिव भी है कि जो कोच बोलता है ना, कोच 1-2 घंटे की 1.5 घंटे की ट्रेनिंग देता है और वो क्योंकि वो टीम अच्छी बना रहा है, इंडिविजुअल डेवलपमेंट की कमी हो जाती है. तो इसीलिए अकेडमीज के अंदर इंडिविजुअल सेशंस व्हिच आर पोजीशन बेस्ड सेशंस देने चाहिए. स्ट्राइकर सेशंस, डिफेंडर सेशंस. मारो, शूट मारो. अब जो कॉर्नर लेने वाला है उसको कॉर्नर्स करवाओ ना. So get that going. Yeah, Get that because- practice going. ये मतलब अब इसको तो मेथोडोलॉजी एक किताब में डाल दो और उसको आप एक टाइम टेबल के हिसाब से एग्जीक्यूट करो. Depends. लॉजिक यही है Logic, same कि thing. हाउ मेनी टाइम्स यू हैव ट्राइड द सेम सिचुएशन. Muscle memory is formed from Yes. that. Well said, sir. सो गाइस, So yeah, that's a huge chunk of understanding player development, which we'll further discuss. So thank you, Anuj sir, for that. Some really valuable insights, and especially at the grassroots. थैंक्स अ लॉट. Thank you.